Dzibivhili dzashu Mateo chapter 27. Ri ḓo thoma hanefhaḽa musi a tshi vhambiwa, yo fhelisa musi a tshi vhulungwa. Amen. Mateo 27 from verse 35. Mateo 27 from verse 35. Vho fhedza u mu vhamba kha tshifhambano vha kovha nguvho dzawe nga u tou ita madeṅwa, uri u khunyelele zwo ambiwaho nga muporofita we a ri, vho kovha nguvho dzanga, khanzu yanga vha i itela madeṅwa. Vha dzula fhasi vha mu linda henefho. Huno nga nṱha ha ṱhoho yawe vha vhea luṅwalo lu ambaho mulandu wawe lwa ri, uyu ndi Yesu khosi ya Vhayuda. Na phondi mbili vha dzi vhamba nae kha zwifhambano, muṅwe wa mu vhea thungo ya tshanḓa tsha uḽa, muṅwe vha mu vhea thungo ya tshamonde. Vha fhiraho vha mu sema, vha dzungudza dziṱhoho dzavho vha ri, iwe mudzia uri ndi ḓo thutha nnḓu khethwa nda i fhaṱa nga maḓuvha mararu, ndi tshidze arali u murwa wa Mudzimu, itsa afho tshifhambanoni. Na vhotshifhe vhahulu vha mu shonedza, vhe na vha maṅwalo na vhahulwane vha ri, vhaṅwe vho vha tshi vha tshidza, u ḓitshidza u a kundwa. Arali ene khosi ya Israele nga a tse zwino tshifhambanoni, ndi hone ri tshi ḓo mu tenda. Amen. Amen. Haleluya. Ndi khou zwi vhona hafha zwo tshifhinga tshi khou konḓa nga maanḓa. Heḽi ndi ḽone ḓuvha ḽine vharabeli vha funa u ḓiimisela, ngauri ḓuvha ḽa hone ndi ḽeḽi ḽo shuluwa malofha. Ḽi nga pfukha ḽiṅwe ḓuvha u ambesana na tshilidzi. Ndi khwine ri a wane a tshi kha ḓi vha fresh. Amen. Ngori zwa zwino a ri ho hangei, ri fhano. Haleluya. Ri fhano hune tshifhambano tshi ri tshiḽa tshi fhano. Amen. Verse 35. Verse 35. Vho fhedza u mu vhamba kha tshifhambano vha kovha nguvho dzawe nga u tou ita madeṅwa, uri u khunyelele zwa Ovha ḽi ri mavhalanga. Amen. Arali wo ita tshivhi tshi a u tevhela. Vha ri muthu wa mulandu wa malofha u dzula a tshi shavha, ha thivheli nga muthu u gidima, a pfa lupfalo fhedzi a pfa tshiṅwe tshithu soko tshuwa, u humbula zwi a itea hezwiḽa. Ndi hezwi zwine zwa khou itea kha Majuda. Amen. Vho mu shengedza vhusiku hoṱhe, vha mu rwa nga dziphanga, vha ḓuvha kha vha mu tupula dzindebvu. Amen. Ḽo vha ḽi ḓuvha ḽi kanukisaho, ḽo vha ḽi ḓuvha ḽi si ḽo tamba. Ndi ngazwo ndi tshi khou humbela tshivhidzo na vhathu vhoṱhe uri vhathu vha Mudzimu, ḓuvha ḽa hone ndi ḽeḽi. Ndi ḽone ḓuvha ḽine ra nga ṱangana na tshilidzi tshawe itshi. Amen. Ḽone ḓuvha ḽine wa nga ḓo ḓiimisela vhumbiluni wa tou ḓivhudza uri Mudzimu wanga u songo mphina. Amen. Tendele vho ndi ise mulomo tshisimani hetshi. Na nṋe vho ndi ine ngori havha vhanna ri nga si tou kuvhangana roṱhe ri tshi lwala. Hai, hai, arali vhone vha tshi khou ri hanedza hu na something wrong afho kha vhone. Ngori roṱhe ro ṱangana natsho tshilidzi hetshi. Amen. Ri khou amba zwine ra zwi ḓivha, zwe ra itiwa nga mutshidzi a tshi ri shandukisa nga ngomu nga mulandu wa malofhani. Amen. Amen. Tsha vha tshimangadzo man. Vha ḓi vha tshi zwi ita tshi tou vha tshimangadzo. Na iwe muṋe u ḓo ḓi mangala wa ri na mara ho itea mini kha nṋe na? Ngori ho itea tshimangadzo. Haleluya. Ndi Mudzimu wa zwimangadzo. Nga haya malofha haya e a khou shuluwa nṱha thanda ya tshifhambano, vha ḓo zwi vhona vha tshi khou mu rwa nga nḓila i mangadzaho, a sa tendi u fa ngei, u funa u fa hafhaḽa u tou vhambiwa. Hezwo zwithu zwo vulea, u khou amba zwo ndo zwi ita nga nḓila ye Mudzimu a zwi pulana ngayo. Amen. Hafha hu na mafhungo hafha. Vha ḓivha kha ri lwele u fa nga nḓila ye Mudzimu a ri pulanela ngayo. Hu na vhanna vhavhili afha phanḓa hashu, ndi Vho Sengwaya na Vho Sivhana. Vho Sengwaya vha tshi ṱuwa vha ri vha rabele dzithabelo, vha rabela dzithabelo, vha vhudza muḓodzwa wavho vha ri u mvale maṱo ndi a ṱuwa. Vha ṱuwa. Vho Sivhana vho amba ri khou zwi pfa nga hedzi, vha ri kha vha muthu a sa tou fa ngo lwala tshi tou ṱuwa nga accident. Amen. I sa tou ḓa accident vha ri yonesa, vha ri mishumo yoṱhe ye Mudzimu a thoma ndo ita, nnḓu ye koloti tshithu na peni, mishumo yo fhelela. Amen. Vha tshi fhedza vha ri ndi ḓo ṱuwa nga nḓila ya Vhanzhi vha shangoni hafha nene u khou ṱuwa nga pulane ya mudzimu ya mu lugisela yone uri mu ḓo shuma mushumo woṱhe wa kanda hafha wa kanda hafha vha humbulela kubebelwa kwa wa tshi bebya a tshi yo bebya betlehema a tshi bva betlehema a tshi ya na tshi ya galilea a tshi aluwa galilea a tshi vho vhuya hafha upfhi ndi mugalilea mara a mawe a ri fha betlehema zwo ṅwaliwa zwo ṅwaliwa uri u kanganyise vhuṱala ndi uri tshiṅwe na tshiṅwe tsha mudzimu tshi tshimbila nga pulane yayo na nṋe ndi a humbula kha mudzimu zwo ndi songo fa lufuni ndi vheiwa sa lupulane yango ndi fe lufu lwe mudzimu a mpulanela lwone ndi sa ḓa fhano shangoni ndi ḓo ṱuwisa hani kha heli amen o no fhedza zwoṱhe u ripota kha baba ri zwo vulea baba ṱanganedza muya wawe u khou amba nga tshe tshifhinga vha ḓivha zwibigiri zwi afha zwibigiri zwi afha vha ḓivha milenzhe ngeyo malofha korotha o ṋembela sa badzhiso vha ḓivha muṅwe a tshi takuwa hanefhaḽa a tshi yo phula tshisima tsha malofha ha takuwa munna hafhaḽa o fara pfumo a tshi ḓa tshi gidima a tshi khou vhonelelwa nga vhathu vhathu u khou vula ntho ya vhuṱanu hu no nafha dza havha vhavhili ho sala nthihi ya matombo a davida ye a vhulanga goliata a ḓo fara pfumo a ri phuphu aleluya ndo vha ndi khou zwi vhona ngwana ya mudzimu i tshi femela nṱha pfumo i tshi khou dzhena i tshi dzhena pfumo ene muṋe femela nṱha ya vhuṱanu mbanga yo dzhena ro fhedzwa nga ntho dzawe five yadzo vha sala ne malofha a khou shuluwa malofha a khou shuluwa a khou shuluwela vheni no no invitiwa nga tshanḓa tsha mudzimu u nga vha wo memiwa nga muthu mara o kokodza a si muthu ndi mudzimu a hu na ḓaho ha nṋe arali mudzi a si mudzimu upfi a hu na ḓaho ha nṋe arali a songo tou kokodzwa nga tshanḓa tsha mudzimu wa ḓa hafha kha vhoriṋe wa ḓa wa tamba u na vhumunyama arali wa ḓa hafha kha heyi ngoma heyi heyi ngoma ndi hogo heyi ya abrahamu a vhudzwa pfi kha rube zwino hafha wa tsho ruba muvhili ruba ṋama ruba muya ruba mbilu wa ḓa wa dzhenela ngoma ya majuda wa sala u songo wana tshithu a una vhumunyama amen yo vhambiwa khosi zwino kha tshifhambano mara sedzani ri yo vhulunga yo vhulungwa zwino muthu haleluya kha ri pfukhenyana afha ri ḓe kha chapter kha verse 37 57 Verse 57. Verse 57 Ho no vha madekwana ha ḓa muṅwe munna wa mupfumi a bvaho muḓini wa Arimathia ane a pfi Yosefa, we na ene a vha e mufunzi wa, wa Yesu. A ya Pilato a mu humbela mutumbu wa Yesu. Pilato a ri vha mu ṋee. Yosefa a dzhia mutumbu a u putela nga ṅwenda mutshena, a u vhea tshaloni tshawe tshiswa. Vhathu vha naho Yosefa o ṅwaliwa kwa maṅwaloni. Amen. Amen. U ḓo vhulungwa nga mupfumi. Amen. U ḓo vhulungwa nga mupfumi. Amen. Mupfumi a khou tou vhidzwa nga Mudzimu. Kha ḓe a ḓadzise zwe maṅwalo a amba. Zwi amba mupfumi a tshi bebwa yo vha i pulane ya Mudzimu. Uri no ḓo vhulunga mutshidzi ndi hoyu. Naho Nikodemo hoyu. Amen. Muṅwe wa Vhafarisei, muṅwe wa vhaopodzi vha tshilidzi tsha Mudzimu. Mara ene tshilidzi ḓuvha ḽa muṱavhela. Zwino zwo tsha mambo opodzi vha muṱanganedzi watsho. A ṱanganedza tshilidzi tsha Mudzimu. Vha vho ḓa vha vhavhili vha ḓo ṱanganela hafho. Haleluya. Vha tshi ya tshifhambanoni vha tshi ya kha Pilato hafhaḽa u humbela mutumbu wa Jesu. Vha khou humbela khosi yo no ṋambela tshifhambanoni. A hu tshena mufemo zwino vho no zwi vha zwo o ṱuwa. Haleluya. Vho no fhedza mushumo woṱhe wa tshilidzi wa u vula nḓila ya mimuya yashu. Vhathu vha Mudzimu ndi khou amba futhi ndi ri arali vha nga ano madekwana vha pfukwa nga iḽi ḓuvha a zwi nga vhi zwavhuḓi. Heḽi ḓuvha heḽi ḽa special kha vhone. Amen. Ndo ima hafha ndo bebwa nga iswa nga ḽeḽi ḓuvha ḽa ṋasi. Hafha ḽa museko. Nga mulandu wa Paseka heyi. Ya ntshandukisa. Ya ntshandukisa. Ya ita zwiṅwe zwithu. Paseka heyi. Paseka ya Jesu. Haleluya. Ndi a mulivhuwa Mudzimu. Ndo ndo bebwa nga zwa kutshumela vhala mukalaha. A huna na muthu ane a nga mpfisa hafhaḽa. Wo tshi amba mbilu yanga ya ḓa tou pfa ndo fa, nda pfa ndo fa nda kha ḽeḽo shango ḽe vha vha tshi khou ḽi amba. Amen. Nda vhuya ndo bebwa nga uswa hafha nga ngomu, hafha ho shandukiswa nga ngomu, ngauri mafhungo hao hafha maluvhini, maluvhini ndi u claima dzibugu, mara mafhungo a vhutshilo vhu sa fheli a mbiluni hafha. Arali wa sa vula mbilu yau u khou tou vhona baisikopo, wa vula mbilu yau u ḓo ḓa hafha wa ri ndi ḽanga heḽi na nṋevho Murena vhusiku vhushula vhavha nami ngiyasindiswa namhlanje la. Arali Mudzimu anga u vula mbilu, vha limba vha vula mbilu ya thoma vula vula mbilu yau, vula mbilu yau, songa ivala, vula mbilu yau, Amen. Hezwi tshi pfi u vula mbilu, u songo ophozana na ipfi. Ṱanganedza, ṱanganedza, ṱanganedze, ṱanganedze. U vhone zwo ḽi itani nga ngomu. Vhone ḽi tshena na maanḓa aḽo. Amen. Ḽi tshena na tshigubu tsha malofha. Ipfi, ipfi ḽa Jesu Kristo. Verse 57. Verse 57. Ho no vha madekwana a ḓa muṅwe munna wa mupfumi a bvaho muḓini wa Arimathea ane a pfi Yosefa, we na ene a vha e mufunziwa wa Yesu. A ya Pilato a mu humbela mutumbu wa Yesu. Pilato a ri vha mu ṋee. Yosefa a dzhia mutumbu a u putela nga ṅwenda mutshena, a u vhea. Ano pfana ene houḽa u ya nga vhudele. Amen. Ha shumisi ḽiṅwe labi, u shumisa ḽitshena, ngauri hoyo ṱuwa wa mbilu tshena. Amen. Amen. Zwi itwa nga nḓila yo fanelaho. Vhazalwana, musi ri tshi vhulunga muzalwana ri ṱhogomele, ṱhogomele zwi ri khou vhulunga muthu o tou itaniho. Amen. Ri shume zwithu nga vhudele ho fanelaho, uri hoyo ndi mukololo wa ḽiṱaḓulu, a ri yangi u valela nḓila nga zwiito zwashu afha. Ri funa u zwi ita nga nḓila ye Mudzimu a ita ngayo vhatale. Amen. Haleluya. Ri funa u dzhia, ri funa u takuwa zwino kha lutendo, ri ime kha standard tsho fanelaho tshine ra vhuyela kha standard tsha vhaapostola. Amen. Vhane vha ita ndi zwithu nga nḓila yo fanelaho, Mudzimu wa Israele u ḓo ri swikisa kha tsho tshithihi. Ngori ṱo lindela u khou vhuya Jesu, khou vhuya, ri ḓo ima shangoni sa iti zwivhi, u ḓo ri farisa Muṋe washu, u ḓo ri konisa, u ḓo ri konisa. Ngori ri khou mafheleloni vhana vha muyani, ḓuvha ḽi khou kovhela, Jesu u khou vhuya. Na ḓuvha heḽi shango ḽi nga si tsha vhusea, zwi nga si tsha konadzea, na Ramaphosa u ḓo bva hafhaḽa, ngauri a vha tsha mu ṱoḓa. Hu ḓo sala hu si na dziphresidennde ya Tshitshangana, ya Tshivenḓa, ya Tshitsonga, ya Tshibeli, ya mini mini, dza ṱangana ya sokou vha bveleli vhukati ya shango, ngauri u khou ḓa wa kale wa maḓuvha, u khou ḓa wa kale ndi wanga shango ḽoṱhe. Mara lushaka holu kha lu dzumbame, dzumbame nga malofha a Jesu ane wa nga wana nasi afha tshifhambano Calvary yo ima hafha nga ano madekwana. Haleluya. Ho nyagea munna hafhaḽa, ho nyagea musadzi hafhaḽa, ho nyagea muṱhannga hafhaḽa ane a tshi vhona tshifhambano tshi re vhukati hashu a ri roṱhe rinaya na munna na sokou lavhelesa so fhethu a songo so munna a khou tshimbila malofha ri khou vuwa ri khou rotha zwanḓani, munna ane a tshi lavhelesa ri ṅwananga kha vho tshi itele ndama, ngauri hafha zwino December ri dzheni roṱhe, vhaṅwe vha khou ḓo vhona Paseka yo fhelela.